ras mejuah-juah man banta kerina. Malem dingen meriah tetap ukurta. Banci kita ngikuti kebaktin nutup tahun i bas tahun 2021 enda. Perjalanen kegeluhenta selama sada tahun enda tentu mbelin kal perkuah ate Dibata si nemani kita. Guna ngergaken pemere Dibata e, mari siluangken waktuta lako banci sitadingken kerina lebe kegeluhenta. Ngataken bujur kita i bas kita ngikuti kebaktin nutup tahun i bas wari enda. Sope si e mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ajari kami tetap ras sampati kami. Lako banci kami memahami ras mengerti akan kuasa ras kebaikenndu. Pepanken katandu e ku bas pusuh kami, bereken gegeh man kami, baik i bas ngangkai ras ndalanken sura-sura Tuhan. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin. Kekelengen i Tuhan, Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita nutup tahun enda, mari sioge erpalasken kitab Jeremia pasal 29, sioge ayat 10 seh ku bas ayat 14, bagenda katana. Kenca bage nina Tuhan, "Adi enggo genep 70 tahun kam i Babilon, Kuperdiateken me kam dingen padanKu pe Kusehken, maka Kubaba kam mulih ku tanehndu. Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam, e me gelah kam senang labo gelah cilaka. RencanangKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. I je erlebuh me kam kempak Aku, reh kam ndahi Aku dingen ertoto janah Kualoi kam. Idaramindu Aku janah ijumpaindu Aku. Erkiteken alu bulat ukurndu idaramindu Aku. Tuhu katangKu, ijumpaindu me Aku dingen Kubaba me kam mulih i bas pembuangen nari. Kupepulung me kam i bas kerina negeri dingen i bas kerina ingan nari, i je kam enggo Kukernepken. Jenari Kubaba me kam mulih ku negerindu, i ja nari kam ibuang. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda." Cibarenda me pengogenta i bas kita ngikuti kebaktin nutup tahun. Syalom mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen kami kerina i bas Tuhan. Uga kita mengungkapkan rasa syukur yang begitu dalam. I bas Tuhan enggo naruhken kegeluhenta. I bas Tuhan enggo mereken kesempaten man banta, lako banci situtup tahun enda dengan lembar demi lembar kegeluhen si enggo banci sibentasi. Janah i bas kita mengevaluasi diri i bas kegeluhenta enda, uga nge kengasupenta i bas kita ndalani kerina situasi si hadapi kita. Uga nge gegeh kengasupenta, uga nge ketutusenta, uga nge caranta mengandalkan kuasa Tuhan si nemani kegeluhenta. Adi e sievaluasi i bas dirinta, kai nge si genduari situriken man Tuhan? Apakah kita mengingat akan kebaikan dan pertolongan Tuhan? E maka dampar si deban, ketika kita sudah menyelesaikan evaluasi diri, melihat kemampuan kita, cara kita erkiniteken man Tuhan, menempatkan pengarapenta si payo man Dibata, uga ka kita mengevaluasi perbahanen Dibata i bas geluhta. Sada sisi tentang diri kita, sada sisi tentang diri Allah. Tentuna adi jujur kita mengevaluasi perbahanen dirita ras perbahanen Dibata, kai pe labo lit kuasa ras kengasupenta untuk membebaskan diri kita atas segala persoalan, kalau tidak ada kemurahan Tuhan. Kebaikan Tuhan, penyertaan Tuhan e luar biasa banci sialoken jadi ulu gegeh man banta kerina. E maka i bas kita nutup tahun enda rikutken tema si ipeseh man banta, Dibata nikapken wari si pepagi man banta. Arah tema enda pe situhuna mbereken kemalemen ate kal man banta. Karena kita tidak tahu akan apa yang terjadi atas kehidupan kita. Enggo diambang pintu genduari tahun 2022. Kita tidak tahu apa yang terjadi, tapi Tuhan pe tetapna erpalasken kata enda, "Aku nikapken wari si pepagi man bandu." Ini sebenarnya menggugah kita agar kita percaya, agar kita tidak takut, gelah kita tetap ukurta ndalani kegeluhenta ke depan. Mari kita belajar cara Tuhan engkelengi bangsa Jehuda erpalasken kitab Jeremia. Perbahanen Dibata nandangi bangsa Jehuda enda, situasi dan kondisi bangsa Jehuda secara agama, ekonomi, politik, kerina enggo hancur kegeluhenna. Tidak ada lagi harapan yang bisa membangkitkan semangat mereka. Arah ja pe enda lanai lit sisi si banci enda menyelamatkan jiwa mereka. Hancur berantakan kerinana. Enda ancaman bagi bangsa Jehuda. Tapi i bas kerina kecibal bangsa enda, kai dalanna maka bangsa enda sampai ke Babilon? Tentuna enda enggo teridah arah pemberitaan-pemberitaan daripada Pustaka Si Badia, khususna i bas pasal 29 enda. Uga bangsa enda berpaling dari Tuhan, meninggalkan Tuhan dan hidup sesuai dengan tuntutan hati mereka untuk mereka jalankan. Sehingga akibatna kehidupannya porak-poranda, hancur dari segi apapun. I jenda me teridah uga kemurahan Tuhan terhadap bangsa Jehuda. Kemurahan dan kebaikan Tuhan untuk bisa mengangkat kembali bangsa ini. Pulihkenna atena bangsa enda ku bas kuta kemulihenna, sebab paksana enggo seh perdalanan 70 tahun untuk hidup dalam pembuangan. Jadi i bas paksa enda me kekelengen ni Tuhan, pemulihan Tuhan akan terjadi bagi bangsa Yehuda. E maka si peduaken si idah i jenda, uga Jeremia si ipake Tuhan mpeseh surat man tua-tua, termasuk man imam-imam ras nabi-nabi si ikut ibuang Nebukadnesar ku Babel. Surat enda ipeseh Jeremia gelah banci arah surat enda banci mpegegehi bangsa enda, mereken semangat man bangsa enda, gelah bangsa enda amin pe nggeluh i bas pembuangen. Tapi tuntutan yang harus mereka jalankan adalah mereka harus hidup seperti masyarakat normal khususna. La icidahken bahwa bangsa enda hidup dalam penjajahan. La icidahken bahwa bangsa enda i bas kegeluhenna bahwa ia hidup dalam ketertekanan. Tapi adi bangsa enda sejahtera i ja ia tading, tentu enda membawa dampak juga kepada dia. E maka berusahalah pejabu anakndu, lakokanlah seperti kehidupan normal. Enda me sura-sura daripada kai si isuratken Jeremia man kerina para pemimpin agama si ikut ibuang ku Babel. Jadi i jenda kerinana idalinken bangsa enda i Babilon, gelah banci seh pagi paksana ketika dia menjalankan aktivitasnya, melangsungkan kehidupan normal, pemulihan hidup akan Tuhan berikan kepada bangsa ini. Bangsa enda lit gegehna, hubungenna ras manusia pe akan dipulihkan kehidupannya, apalagi pemulihan hubungan dengan Allah. E maka ikataken i jenda emkapen bahwa damai sejahtera si ipadanken Dibata e man bangsa enda, mereka akan terima, dan damai sejahtera itu lebih mengarah ku bas pemulihan hubungan yang baik kembali dengan Tuhan. Jadi kekelengen ni Tuhan, arah kata enda, teridah uga keberpihaken Dibata nikapken wari si pepagi man bangsa Jehuda. Kalau bangsa ini tetap berseru dan bertobat nuduhken perbahanen si mbaru, persiapan akan kehidupan hari esok Tuhan rancang dengan sebaik mungkin untuk kehidupan bangsanya. Arah kata enda tentuna si tutup tahun 2021 enda dengan berbagai kenangan yang pilu, dengan berbagai kenangan yang menyakitkan, yang membawa kedukaan kepada kita. Dengan harapan hari esok, Tuhan akan jadikan hari yang lebih indah daripada hari ini. Harapan e tentu lit i je gelah banci semangat kita nggeluh, ula kelsehen, ula mbiar, ula aru ate, i bas cara Tuhan menuntun kita mempersiapkan akan hari esok dalam pertolongan Tuhan. E maka adi sioge Epesus 5 ayat 13 sampai dengan 16, jenda teridah uga kalak si enggo jera tetap nggeluh i bas terang Tuhan. Bagem iarapken Dibata nandangi kalak Jehuda, termasuk kita pe. Biarlah kita sudah pernah melakukan kesalahan, tapi kesempatan kita untuk hidup dalam pertobatan di dalam Tuhan, Tuhan berikan kepada kita. Kita songsong tahun 2022 enda dengan meninggalkan kenangan-kenangan, dengan meninggalkan perbahanen si la payo untuk diwujudkan perbahanen si payo i adep-adepen Tuhan untuk tahun-tahun ke depan kegeluhenta. E makana i bas kita ngikuti kebaktin nutup tahun enda pe, iingetken kembali man banta uga cara Tuhan menuntun hidup kita. Kekelengen Tuhan e la erkeri-kerin, tidak pernah habis man banta. Enda me si ituriken i bas Perngandungen 3 ayat 23. Adi bage kapndu kekelengen Tuhan e, kenapa kita tidak respon kasih-Nya yang begitu besar kepada kita dengan perbuatan-perbuatan yang lebih baik lagi bagi Tuhan? Karena kita sudah lebih dahulu banyak sekali menerima kebaikan-Nya. Kenapa jiwa-jiwa kebaikan yang Tuhan berikan itu tidak kita tumbuhkan, tidak kita kembangkan di dalam hidup kita? Mari sirespon kemurahan Tuhan dengan segala perbuatan yang baik, perbuatan yang memuliakan nama Allah i bas tahun si reh, i bas tahun 2022 menanti kita. Jangan ada ketakutan dan keraguan akan kehidupan kita. Erkiteken Dibata nikapken wari si pepagi man banta kerina. Meriah ukurta, bersukacita hidup di dalam Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Sada pengataken bujur kami tetap man bandu, Tuhan. Adi kami banci denga ngaloken ras ngejapken perbahanenNdu si mbelin, ajar kami tetap, Tuhan, ngergaken Kam i bas geluh kami, gelah kami banci arah kerina dampar geluh kami. Itandai kalak Dibata si isembah kami, e me Kam Dibata Bapa kami si dem alu kekelengen ras perkuah ate, Dibata si mbelin pengampunan ras pengasihenNa man kami kerina. Enda me pengarapen kami, Tuhan, ajar kami ras kelengi kami tetap segedang geluh kami. I bas Kristus kami reh ngataken bujur man bandu. Amin.